Hello, Europe, Harda, Sean O'Callaghan o Gaelin, as well as Gawilshiv, Cunyan Gama, Sanam Ashtach Shop. Tam we drele dollar leis an triovir sa strat Teach le Chéile in Jov. Godisha vi ceoltóir agus órani agin fi Peadar Ó Riada agin an chéad teachtain agus maion í chalim an teachtain se. An teachtain se tá scéalaí agin díobh seanachara lumhin Pádraig Ó Briain. Tá páraigh feici agam go minic agus amon scéalaíochta le páistí bunscoile. Ach deir sé lom go bhfuil scéalta oiriúnach aige beghine ó 3 ní céad sa 3. Mar sin se goibh an círeach malathe atá a chur faoi le tamalbach na gorcaig Pádraig Ó Briain. Gur maith wat gaan is fíor aige mian triblóir únta ag na tóran Chiarraí agus tóran Corcaí. Tá an dá chunta agam san is le blianta fadanús anna gragam na Corcaig ach tá gra agus bé gcónaí I machrí do ma átúchas Chiarraí seo scéalanis faoi tóran eile agus an clompar go léir a haring sé nús orin. Scéal fíor. Fadó, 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 fadó. Sa drohel, rif an bwm o môr. Fi ga Oiléan. Oiléan môr, agus Oiléan biog. Dhwg ti UK, no ok, an Oiléan môr. Agus chandawt, dhwg ti okers, na daoine a farawn. Agus san aimse seo fadó sa staranish, Bhí bónraí an ortha uairmháin a thugadidir Maggie mór ceantaí, nó mar a deir siad as béarla Maggie mór Thatcher. Agus bhí Maggie mór mar bhónraíon ok, mar gur bise an tucaras mó dá bhacha inriamh. Thugtaí éire an Oiléan beag, an cúisle sin ná ag an nám. De bhí aláin daoine ag bhfuil timppla rá, hafu éire job, hafu éire fiú bob. Unemployment an garan bheithe is mó a bhí ag na daoine éire, agus dag sé sin gur chaisiad anna chuid ama istíos na pobanna ní thunan san léinniuh leis an díal COVID-19, but anyway, tuis gráidir istíos na pobanna tar éis tamlín gléige lán daoine poblachtánaigh ortha. Now, níor éirigh go raibh bhar riamh idir na hokers an Oiléan mór agus na poblachtánaigh an Oiléan beag. Ní raibh riamh atra a círéib, caisimart, cóicelig agus plompor agus deire hir de hála rudú fásach ar fad, do hóg na hokers skilp den Oiléan beag an daobh ó chuide, agus cruidir an líne féin isteach ann, agus de cumádar ar náit, agus de cruidir falla mór nó tóran timppel agus Maggie Thatcher mar dút Maggie Gannis, agus de gléig si an gardín ó chuid ar an náit speisialta seo. An chuis gur thug si an gardín ná gur chur na hokers fer a mórí speisialta isteach san Garden of the North, san Garden ó chuig. Agus na fermórí seo chríladar a barí agsúla, ach na barí is fear a dásadar ná deir hir na oranges agus onions, agus sin an fá gdí an látáine bhán go létar orange min agus onions chuid bhacha a bharnan san sa Garden ó chuig. Dag cuasaí fágach cuasaí mar sin feag scaith fada. Bhí cortrid bheag agus cortrid mór idir na poblachtánaigh agus na hokers faoin Garden ó chuig ach deir hir. Nar ás in níos. In éire féin, tríseach nua cumasach. Garóid groiach a deir na seandaoine a bhí mar enim an tríseach se. An fáile sin ná gur raibh mochal mór catach grúige an ngearóid se. Na bhí sé annig cliste fad, annig lik, annig cliste le fokle mór a fad a leidne agus statistici a crut dalabalóg nád in éker ó hér na politiekte de. Geirig garóid grúgach mar in i bhain.
Istigin I higviog féin, agus de chur sé an dábhrog di fló léalach sé ro dít an tochin, agus bhí sé a bhar féin ag an scahan, nóair a bhóil an splanca. Ha! Tá, Right me kun kaite le magi muri féin. Right me kun kaite le magi mur tatchu. Ir me lautlum féin gordino hoig agus socromid gachrod I den hockers agus muited herren. Brilliant to dúirte. Agus bhí an dá hól ag lasain sin istigh ina cheann le teann áis faoin blean úntacha a bhí ina cheann aige. Déach sé amach tóchaí agus chunig sé féin ag dul suas na céimena chun an Nobel Peace Prize a áil hawl san ruig nó sa Oiléan ó Briain a tugtar amach Nobel. Now, bhí garród grúach mar dút me bhí sé cliste. Ag bhí sé cliste in an golóirslite. Bhí sa gegraf megi mór tasílaig. Dat siad a bit of a tumper. Sa dút sé ní félum just dul saul chun laurt le hí. Curig me den eigen saul chun ar óla hí go me tacht. Agus túr me brontanas de. Brontanas just chun I a voga bioganin. So chuig sé macad an farc tefn mud a híc. Agus bhí tréad múr baige hamún sin, agus do rónig sé tarmh múrbán. Tarmh múrbán an tarmh a sfera bhí heige, agus dúirt sé, godúrach sé an tarmh seo. Mar bhrontanas na megi múr, mar go raibh herdamh Jersey Cosy cé hawl Oiléan och. So, da gléig sé chuig ceantas na seirvíisic, bhí anna chuid seirvíisic ige, agus do sríomh sé nóta amach í megi múr, ráda me sé go hí, gan laut faoin, gordí na bhaid thug sé an litir den vocalín, thug sé an téad den vocalín, bull nó tarmh attached leis an téad, agus dúirt sé. Saul letanis, agus túr an dáróid sin go dtí megi. Hánig an vocal, go dtí an áit ina raibh megi múr ina cómaí. Palás de haes eigen I ddiawn, agus bhí aine manna number 10, a thug na hockers but sure na hockers bhí ar anyway. Agus tháinig megi amach, agus chunig sí an tarmh. Agus bhí sí ansásta go dtí leis an tarmh, thug sí an tarmh, isteach an bóthraín taobh leis le number 10, isteach go dtí an Gardín cool a tír na nóg, mar a thug Peadar Ó Riada agus Ceangal sí an tarmh le crown an son, agus sí brasáasta leis. An sin daing sé amach ar ís, agus mion go gár a mór ar a bhéal ach an son. Bhí an ledí nóg, bhí sé crile hagla ach, bhí sé gacad, bhí sé litir, agus sé an litir de, agus bhí sé feic an diri mar seo, well, doscail sí an litir, so sé, well, doscail a bhéal, agus ceann na súile, agus bhí lasca tintrí I tachtachs na súile, chéanna nó a léig sinir, an bacín sa, sí. Ní lisig a lán daoine inis, na go raibh anna bhailein ag megi mór tatchar mar nuair a bhí sé óg cha sé gá saora I dige antín I mélach an Gaeilge I ngáilteach Corcaí ag fáilim gailin bín na mún. Ach anyway, bhí sé gléamh. Céthe an bacín sa idir sí a ceapan gur féidir leis lámh a laga ba gáardína hoig. Tear leis, agus ómar leis go méid mis réad agus. Yen sí slitar den litir, agus sí kicks a tán an bóchail, agus dimig sé siúdú heile. Cur megi mór scéala díre go raig, ha meis go dí an gáardín hoig, a ráiló de hef faramach, mar go méidir go mac rodégin, ag tacht cua, agus, ines de arúd ráiliv. Nor íon ar an falamór, timpel ar an garden of the north, agus nór a currad an na orange mini agus na uninis, Isteachán. Bhí áblathar gcónaí go méidir go dúchach na poblachtána I gcírig beidir tíre bégan nó únsaí éigeaní an a bhain. So, bhí megi mór a lorg leiach chun an áit a chosint. Agus ar deire fuair sí an leiach, fachach mór, lechan, grí, láidir, teann, le ceann mór ata ó
áidir a dúchttar cúnta tramanis. An fahach seo fuair sé an job chun an Gardaí ó Huaige chosint. Agus cheas sé ag an teoran, agus dúirt sé in áda cín agus a gotha. Slana an Gardaí seo. Agus cumad mi dé, is cum a peislí a láirtar linn, is cum a peislí ag a rántar fóin, is cum a peislí a ridfar sin. Agus chuir an tainneamh peislí ar an muc sin ó hinile. So, bhí meigi mór réasúnta sásta go raibh an Gardaí ó Huaige sábhailte go leor. Ánig an bóclín hameis ó number 10 agus hánig sé go dtí tigaróid san áitín a bhfuil baile á clia inis. Agus a hánig garóid amach agus bhí an bócalóga I ggéir go bhfuil cara ná teirsáil an éagar tá sé ar mela tá sé afta hidin teirli bai ná ach bhí garóid mar a dút me bhí sé dáilta leis an Nobel Prize. Tá sé gar golóir a dút sé raig meán chuig sé go dtí an bíon daiferi garóid agus é gléasta go bia ochadúil ar fad agus tréis níor a bhíon streicersúla an bíon daiferi ag an nám níor sé sin níor an rodí sinna có ag an nám chuig sé trasna grí Oiléan mór och. No, nar a hénig sé grí och. Bhí agla ar dúis mar do bhalig sló mór ochars timplar agus bhí sé sé cúlú agus ag stracha ag an timplar féin ach taréis tá a lín nó a bhí sé látra. You know, an nó a hénig chuig bhí a capcolór, daoine brethe bechiid agus bhí Dyn nhw beth go chyrceist ar caraf sé dod ys eisiau gyda number 10, srod daming, srod daming. Agus dwi'n Jones ys astar ffad o baith ar ystaf, copan te, ar iach sir pudding nhw roedd egin hwg sydd o roedd na referi o fe gehanna ffein. Ac dwi'n oedd eisiau cach gynor, agus oedd fi a wolog tiawnt ha, dag sé aslan ag da hookers, ag yn gos da hir. Agus treis estir môr fada, 3 lá agus 7 níthe hánig sé go dtí number 10. Ach nuair a hánig sé go dtí number 10, hí gach dolas drite dhánta agus íochta ina cuine mar ní raibh meigi mór sásta labhairt le héine agus nuair a chuir siad an ruaig ar an mócail chuir sé a meisisteach go dtí number 10 as na gún sí gach dolas agur chuir sí na bóltaí anna agus dúirt sí Ní láigh méle poblachtánaach ar be. Hánig garóid anyway. Go dtí number 10. Agus cannach sé an doras tosig. Níor a bhí an freagra. Chríil sé an doras lena láh. Bhí sé féin las. Chríil sé lena gúlin, cúpla tolc brea láidir. Fós bhí an doras drite agus dhánta agus íochta ina cuine. Timp leis síos an Baineann. Taifli number 10, an doras ag an taifh, chríil sé ríise, hánla, gúlin, scéal céna. Chiarraí leis taifh hir den tíigeisteach sa Gardaí cúl, hí an tara fós hawl sa cúine, agus ag ihe fér, agus cuma bra sásta ar a aig, hí úr och ag déanamh anna bhasta, agus riil garóid, an doras, cúl, ar chúlatí. Scéal céna, doras de glas agus garóid, craithe ceann sé tapta mac an bóthín a cadíon minis, gocáit fé glas, fé bloody glas cadíon me, agus fé tapach sé caintlis féin. Ach, úranta, bíon an táileat, agus bhí an táile garóid an láisin. Mar de hánig ochor, agus thug sé ochir dó. Agus dúsáid garóid an tochar doscúil sé an doras agus isteach leis go dtí pálás méigi. Agus bhí sé cótar seach gur bíon céad ó dtíon sé dír go súlam héanainn is thug sé slug brea mór isce. Agus an sin chuig sé ag córdach agus ag córdach hiúil sé síos yes agus chlé, trí chalí fada fóra, thug sé hart an leabhúr a tluigear, agus deire hánig sé go dtí áit go raibh meigi mór site ar caithír mór aimime ar trón mór sa cúine, agus bhí sé súil gonéir tíre daoine cosúile, fóiltar agus a garóid, fóiltar út, tar isteach, tá spéir trón an sin hawl sa cúine, ach nóra hánig sé, sí de las
sí an áit le teann ferige. A leidú an láithí dúirt sí a lebaid na leisce a láir lofa sin é an das. Out. Agus bégan de garóid grúiach. File ar neis go dtí talamh glas na hen. Agus a dá láibh có fada lenne chéile. Bhí sé siúil ar an áit ar a dúchtar in is tóilm dalí Mount Strand. Agus a cheann fé le teann brón agus é dágas. Ach den sin do chúla sé. Cúba capal ateach capal, bhí sé fécinn tíim capal an capal, an sin cumig sé a dhéannáid Chiarraí sever an áard ar capal bán as é teacht trasna an tráid agus an capal a bhúlaide agus léine brasáis bán dearagad agus crevat Chiarraí. Sear bhé seot de stólam a bhí a cacha bheith ag an ná. Ná, déir na sean béine. Dá mo chuine Lik nó ínste a bá garóid drúgach. Nach raibh teoran be le Chiarraí sever ó héamh glicaste. Der siad gur eiseirig sé os na maribh cúpla balta, politically speaking, agus der siad ó se Chiarraí sever. Níor a bhénig cinnte. Cadas a hánig an lesanim sin Chiarraí sever. Cá bhúr sé an targad go léir. Dúr do láin is na sean daoine go bhúr sé agad ón na daoine beaga. Gur daoine eile go rás na daoine móra a fuair sé an targad go léir de bhí a glór brown envelopes a dul timp ach ní ar mé héile faoi sin. Anyway, don tháinig, rinne mé deabút. An písa is fear faoi Chiarraí sever. Dúirt me cheanna ar éis seoil muid. Fan go bheith is finis táis le go útach. Dúirt me cheanna ar lúm. Go raibh Chiarraí anna glica fad, anna cliste, cáid cliste le sinach. A dúirt sé, well, dúirt sé cáid cliste le effin sinach ach nílim con é sin go léir a rá mar níl sé das. So déir mí cáid cliste sinach. Agus dúirt me cheanna anam. Dúirt na sean daoine gur bhfuil an dríochta ag Chiarraí sever a musan a géan Atlantic agus nuair a bhíoh brú a tapar ó héar na polítíochta nuair a bhíoh na náid go léir ag teanna timpla go raibh sé de cócht ag tiltamach. Go dtíanta le an tríochta seo is sais meisín sais chuidlí gigleoch éigen i bhíoh i ggéine bhar fadó. Ach, look, níl is chun bhfuil sé sin fian ó nachfuil. Anyway, nó bhfuil chunig Chiarraí sever. A cheannáid garóid drúgach agus garóid agus ceann féir. De léim Chiarraí den gapal chu sé lámh timpla garóid catárta cheannáid a dúirt sé catárta agus dúirt garóid is a salgaí ach number 10 meigi mór kicks a tone ar sráma shlí macadás cadíon me agus den céadú na héal de bhí trúa ag Chiarraí dá garóid a dúirt sé. Let's let bygones be bygones. Tá plan a gomsa. Seo é an plan. Right, Michigas to say, isteach sa gádaí nó hoig faoi chealt. Cuide míad oranges agus onions ón áit sin. Tóga míad síos a rís an sachiad go dtí na public tánaigh. Túra míad amach na oranges agus onions. Rhaid míad amach idir na public tánaigh go léir agus bectusa agus mise mar tuisig. Makansa, if I plínta húnta go fada sa garóid anna flean agus dar de garóid I cheann a réis. Fuair siad chuid siad isteach cóil seap éigen í áit bhí ag gíal gúil anyway mai le Chléire. Sutton's cóil is dóilm bhíidir tosna ag an nám osnig na Vikings dóilm agus thógadar málaí chun go bhéta díos na oranges agus na onions a bhuiide sin nó líana se agus cúdar I mim dúmh dolacha na híthe. De chleannaí a dul thar teoir an isteach agus chosnéidir go chiúin. Ag líana oranges agus onions isteach na málaí a bhí acu. Agus bhíad go blásásta ná féin bhí na málaí a líana acu ach tar éis tam líon do thosaigh se. Agus thosaigh an talamh go léir timpplaithe ag cré, agus thosaigh na clín agus na carrigacha agus na sléite mór hímpla ag cré, thump,
Fump an fahad múr pe shlí a bhí tacht, agus a bhéal múr ollathe. Fí fai fó fam a dúirt sé. Íosa mé an bhetseo ón fórum bhí sé de cóchtaige a dearna sé an daoine. Daoine ach logus siar a scórnach mór sleán. Nuair chun ag ceapar gúach an fahad pe shlí. Ag tacht chun é, dochas ag garúir ag cúlú ach de yes Chiarraí an fód. Can I start to big fella, dúirt sé, agus doscail sé a cóta. Agus thóg sé má ceantas na brown paper parcel sin go dtíonas tagartóibh ó chéanamh, agus bhí sé cosú le Peter Stringer nó number 9 éigean anyway ar fuan rugby. Cha sé an paper parcel a drón fahad pe shlí mar seo agus dúirt sé, there you go, big fella. Well, buine git, ú fás agus an fahad pe shlí, ceap sé go raibh sé chun a bheith tríd agus níos bhí sé tar éis brontanas a áil. So, rúg sé greimear an mat agus strach sé an papéir agus déag sé ar an brontanas agus doscail a bhéal agus dúirt sé agus doscail sé a bhéal cómúr agus coile hen sin gur thug sé siar é féin mar picúr den papa a bhí sa brontanas agus ní ar hen an brontas mar sin leis a fach pe shlí. Bhí an fach pe shlí clúite, hí na leadsdíar a crumtha ríis agus iad a piúcha na haranges agus na huinions a ríis. No, cúla siad an gló é teacht a níor le fuim an arim gur chrehan sléamh meag í mór ceantaí í féin a bhí teacht agus bhí Stíme tacht as a clósa agus as colorí shrón agus hí na súla ar an lethe mar gur clúthe go fahad pe shlí agus bhí sí díreach a tactic sí déana kung fu moves chun sciosí ana bhar an met ag ní bhór sí an deis. Mar cólua agus chunig Chiarraí sever meag í mór ceantaí. De las solas an rá ina Bhféile. Agus dearna sé an daoine go raibh sé anna bha chun cúrsaí grá a láir seáil mar a dearfa agus déach sé náde ar Maggie Thatcher agus chuid sé síos a blóin amháin. Agus thosaigh sé chuna the violets were sent in the woods, Maggie displaying her charms to the bees. Well, lads, no the cúla sí an droch chain sin uig de rishi uig le sais agla ach de land sé I agus de land sé mar a dúirt na sé an daoine that he was handy in the area of love. De land sé I agus chunig dearna sé an daoine go bhfacas an bheirteach le chéile agus ar deire hir go rúg sé a dhé agus ar deire hir gur hitidar an rá. Chiarraí sever agus meag í mór ceantaí. Cé cheapacha, dearna sé an daoine go bhfacas le chéile iad. Timppel in áitina timppel ar go léir, timppel ar och ó alba síos go dtí Lemsind. Agus go bhfacas le chéile timppel ar an EU comá sin timppel na Europa. Go bhfacas iad in áitina cosúla Oslo, Ostend, Brussels agus sir go fada sir ar sire belídi habaníir ar Corcaí. Ní lis a géine. Cunas a crípnig an scéala gart. Der críptid na sean daoine go bhfuil garóid gróideach bocht fós is stig sa gádaine óhuaig agus píaman a grámige ó bheithigírig málaí oranges agus unions a úmpar agus gan éine can láh cúnta a thuirtó. Ach an píosis de sin an scéal. Tá sean daoine níor Chiarraí agus déir siad leat. Mílúnasa nuair a bhíon an aimsir ceart, nuair a bhíon lá das bógáin. Má heasan tú ar ché dún chuoin agus má chuann tú clús a éisteach de ceart ort féin. Bhfuil anna hens go gloisigh tú gáhanna ag taptaisteach an Atlantic. Agus ar an mé gloisigh tú an táránín seo. And you said you loved only me. Now,
As fíor an píosa dearnach sin den scéal. Ní léon aglainn éacar Chiarraí sever gwyl Briain an úsige in hacín an lascéad. Mar nach bhfuil taitneamh féinige go mé Iesú. Gramagin. Bin scéal a húme a rain fá blion dá hin in isistálim 1985 agus buics le dia tá daoine fós a bain tainneamh leis na charactéirí sin le Péadar agus Maggie agus Garród agus Charlie spáilm scéal na hockers rá. Now, tá sé difriúil ar fad domsa a bhain hús le bheith a dhéon sin scéalta mar seo gan éon duine bio os má chóir sa má go mé. Tá mé dhéon sin scéalta níos le gascóir bliana níos mó agus is brealam an rud bio. Agus bhí sé gobar legan de scéal a déanta go minic ar stáitse is slíti difriúil scéal héana. Scéal héana leis na Peadar Ó Riada. Bhí mé héana agus Carlamáin in Íomhócla agus ma chean cara seán am marrónnig ag gobar ar sin bhí fíoc sé le bheith ar stáitse hart faoin am seo bhí sé bhéige chun beag nach tháinig an COVID-19 so caithfar é chur ar cealach ó méigin. Má bhí an sinna géine ón bar bhheilm scéalm lá an héana ar áileh. Tún mé písín beag divinis mar idan siad mar téistar just na rudaí difriúil atá an seanna scéal le gael an bhrá. Bhí fearm fadó agus séan be bhí arna seanna. Gréasí a bheithe. Bhí tig bheag dasclóirige ag buncnic ar héamh na fána. Bhí caithíar thugáinige a dhéan sé féin dá féin. Agus bag ná leis síntí iomráineána nóair a bhíoh obair an léag siachnathe. Agus nóair a bhíoh siintí, bhíoh sé ar hástacht. Bhí meallamhóg minic crocanneic na cinine. Agus níos agus a rís chuireadh sé lámh sa bheallamhóig, thógadh sé lá na ghuireann den bhín agus díodh sé é. Bhí crónúige fást a bheith mó dagoras. Agus nóair a bhíoh tartar a bheith a cogadh na mine chuireadh sé lámh sa crón, thógadh sé ceann na húla agus díodh sé. Sin túsan is le scéal héana agus téann sé raig. Agus déanann sé an marga leis an díal. Agus gach marga dentar, well, caithfar é íoc. Ó méigin amachchan sa ba bhheilm an scéal go léir ráilih. Áhéigin bio. Anyway, sin ceann amháin a heníonn go mórlam. Ceann eile ná a bhain le a gcóigh féin. Sean níos sinna fós a bhad siars sa star siar sa bhéalaidas. Scéal faoi chúiríach dá éire ó Chiarraí. Agus cóchalann ón tuaisceart. Agus gur códar ar adventure solgríil an bhanan agus gur gúididir rudaí ann, gúididir seóda agus gúididir blánid an banfiúnsa. Agus an son de bhí trídú fás a catra mariolar a galín agus, well, de bhí críoch tregóideach leis an scéal ach rud a heníonn go mórlam sa faoi. Ná fós I ma bhaile góchas féin sa bhaile Chiarraí. Is léit a slíomh mis. Tá beannar gnochann sin hús an airde agus fós an tainneamh ná cahar chun rí. Agus deirtar gur bine an áit nar bhar cúiríach dáire. No, tá go leor daoine. Agus níl an scéal sin a rólas a coineach an is. Agus gur bhheilm, tá an scéal ráite go minic. Ach gur bhheilm, so le mím róhan. Crowd a hotlumm agus bhheilm dul ar siúlóid sús go barachnig agus an scéal go léir a rá an son sa náit ina neirtar gur bhar cúiríach dára agus písa den scéal tá písa ann faoi srathán agus tá písa sa scéal go raibh an srathán go raibh isce an srathán chun éirí bán agus cean enim
tá fós an sraháin sin a hen trasna an bhóir in eicilis an cóm I gúnta Chiarraí an fion ghlaise sin an sraháin bán tá sé fós ó agus mar bhíos a dean ó fad just mar téastar eile na rudaí úntca atá fós a gcuin sa Gaeilge. Tá fear eile go bhfuil bainte géile Chiarraí. Peadar spéisialta a chuid sé in éiríach na cás go 90 agus tuaim go raibh sé óga ggóthainnig an am sin. Cá sé tamil an bríosún na Sasna. Agus is dólam gur I Liverpool a Rugadh agus go chuir sé éinne Michael Collins an ra bhí sé go bar in London agus hanig sé isteach san oighear bí dálam sé Gaeilge Gaeilgeoir, politeoir, poblachtánaigh únta go bhí ann fear an samúil fad ach nuair a bhí sé I bríosún na Sasna. Da chum sé dánáling agus sa dáin bheas sé gur tháinig fíoch dubh ó éire ar cuat chuige agus gur a bheithin éigen bhíoch dubh agus gur áidir ábalta labhairt lena chéile agus gur raibh nocht ó éire ag an bhíoch dubh dó. So, seo píosa den dáin sin. A bhí scríte is tólim a bríosún luas. Méideag frethe, bríosúna Sasna anyway, Peadar spéisialta an fíoch dubh. Maidin san óir le lúnra lé, sé dheachas ó inóg mo hiomar a féin. Fíocht a dubh feasa ar an bhalan I hí, riam I heistil ó halafartín. De raidir a rád an rábach Erach, prabar a fánach fáiteach scéaltaach, buiste bheas ar shrat moréice, gur éitil haar léir ó angail leis. De hílas gur éach gur an féin le trógam, de hínas mo dhéaga fá dhéan an grúigig. Bheasas go nuirt, mo chúthú a féris. Is ennis de cuasaí an nú bheas a írin, de bhí se óir go luimhneach tréin an bhuiling suas bolúa de léim, de chanach sa traulthú I de lamsa évrach, fuinúil team gan beann ar éinne. In lean das mún múscaí víasa, is na lán chunig dúa go lua me hempel, hí brochal harmión le rónart grénán, solas go seoig ar ford a freach. Bhí an locós mo cór go lúnach léigeal, cothram gan ceú, gan leoinnig séide. Bhí bóca le mád a lár na linne, is a bhrócan trochain, bhí gár a brinneal. Déistas go só a glór nam lábhan. Gaeilge is spórt ag coip an coláiste, chuig a trácht ar an lábhíocha, an ennig ar fáin, ar bhar an mhailcnig. Sin píosa de gháin a heníon go mórlam. Tásúla mú go bhfuair sibh blaise ar an scéalaí agus ar an tarfa gur féidir a bhainteas agus lóna mé liverí seo méigean slán go fóil. Míle mágad a fáric, bhí sé sin ar as ar fad, súla agam gur haithintse libse atá ag féchandaring ar Facebook. Agus deireadh marolalas tíobh má tá éinne agam ag irí teagmháil I dhéanamh le Pádraig mar ar chuid scéalta. Nu chur an áirithe den scail nó den club go féin nó léirad mar sin. Tá fáil ag Peadar Ó Briain 56 ag gmail.com. Peadar Ó Briain 56 ag gmail.com. Agus freisin mátá éon cardagah go bhfuil féchant na físeán seo ó Teach le Chéile is féidir féchantartha chuma ar chuntas YouTube Gaelin I gach, but isteach an YouTube agus chuntas Gaelin a lorg agus beag an físeán seo ar fad le feicáil sin dóisiúd beidir nach bhfuil Facebook acu. So gur míle mágah agus ba muid areis a ríist an tachtain se thugging an déirdín agus sé le tuile Teach le Chéile. Slán go fóil.